Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Stövlar. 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 Kontanter. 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 Döda. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Lilla. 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 Växa. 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 Rök. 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 Efter. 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 Ris. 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 Ha kvar. Ha kvar. Stövlar. Stövlar. Kontanter. Kontanter. Döda. Döda. Stanna kvar. Stanna kvar. Lilla. Lilla. Växa. Växa. Rök. Rök. Efter. Efter. Ris. Ris. Sjuksköterska. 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 Fylla. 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 Tryck. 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 Snabb. Snabb. Snabb.
snabb, skriva, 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 skriva. Sköldpadda, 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 sköldpadda. Stark, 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 stark. Bro, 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 bro. Får, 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 får. Fotboll, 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 fotboll. Sjuksköterska, sjuksköterska. Fylla, fylla. Tryck, tryck. Snabb, snabb. Skriva, skriva. Sköldpadda, sköldpadda. Stark, stark. Bro, bro. Får, får. Fotboll, fotboll. Baseball, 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 baseball. Innan, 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 innan. Slips, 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 slips. Frukost, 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 frukost. Spela, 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 spela. Säga, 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 säga. Brun, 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 brun. Bild, bild,
Bild. Bild. Bra. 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 Tala. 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 Baseball. Baseball. Innan. Innan. Slips. Slips. Frukost. Frukost. Spela. Spela. Säga. Säga. Brun. Brun. Bild. Bild. Bra. Bra. Tala. Tala. Klocka. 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 Ha. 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 Su. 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 Orm. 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 Anka. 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 Lektion. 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 Nacke. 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 Molning. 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 Lögn. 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 Socker. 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 Klocka. Klocka. Ha. Ha. Su.
Zu. Orm. Orm. Anka. Anka. Lektion. Lektion. Nacke. Nacke. Molning. Molning. Lögn. Lögn. Socker. Socker. Hjälte. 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 Förlåt. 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 Lång. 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 Vegetabiliska. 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 Tärningar. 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 Klar. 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 Öra. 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 Kniv. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Låna. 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 Hjälte. Hjälte. Förlåt. Förlåt. Lång. Lång. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tärningar. Tärningar. Klar. Klar. Öra. Öra. Kniv. Kniv. Njut av. Njut av. Låna. Låna.
Rädsla. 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 Köpa. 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 Galen. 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 Tumme. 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 Moster. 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 Cykel. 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 Simma. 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 Hård. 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 Av. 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 Träffa. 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 Rädsla. Rädsla. Köpa. Köpa. Galen. Galen. Tumme. Tumme. Moster. Moster. Cykel. Cykel. Simma. Simma. Hård. Hård. Av. Av. Träffa. Träffa. Leva. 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 Älskling. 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 Minne. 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 Varm. Varm. Varm.
Varm. Måltid. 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 Mynt. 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 Trädgård. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Stol. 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 B. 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 Leva. Leva. Älskling. Älskling. Minne. Minne. Varm. Varm. Måltid. Måltid. Mynt. Mynt. Trädgård. Trädgård. Gifta sig. Gifta sig. Stol. Stol. B. B. Ko. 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 Ensam. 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 Djur. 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 Se. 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 Hemlighet. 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 Bakåt. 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 Kök. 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 Fot. Fot.
Fot. Fot. Billig. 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 Kontrollera. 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 Go. Go. Ensam. Ensam. Djur. Djur. Se. Se. Hemlighet. Hemlighet. Bakåt. Bakåt. Kök. Kök. Fot. Fot. Billig. Billig. Kontrollera. Kontrollera. Räv. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Chef. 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 Mode. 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 Get. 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 Hungrig. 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 Ful. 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 Kropp. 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 Sjunga. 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 Hata. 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 Räv. Räv. Känna till. Känna till. Chef.
chef mode mode get get hungrig hungrig ful ful kropp kropp sjunga sjunga hata hata tidigt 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 ön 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 kyckling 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 sälja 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 låg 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 groda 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 hund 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 närvarande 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 lyssna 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 bära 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 tidigt tidigt ön ön kyckling kyckling sälja sälja låg låg groda groda hund hund närvarande närvarande lyssna lyssna bära bära
Skog. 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 Bok. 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 Hitta. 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 Dyr. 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 Lim. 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 Fisk. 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 Arg. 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 Mygga. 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 Räkna. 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 Gaffel. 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 Skog. Skog. Bok. Bok. Hitta. Hitta. Dyr. Dyr. Lim. Lim. Fisk. Fisk. Arg. Arg. Mygga. Mygga. Räkna. Räkna. Gaffel. Gaffel. Gruta. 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 Vatten. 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 Mor. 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 Jacka. Jacka. Jacka.
Jacka. Linjal. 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 Kvinna. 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 Knä. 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 Törstig. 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 Sjuk. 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 Nu. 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 Gruta. Gruta. Vatten. Vatten. Mor. Mor. Jacka. Jacka. Linjal. Linjal. Kvinna. Kvinna. Knä. Knä. Törstig. Törstig. Sjuk. Sjuk. Nu. Nu. Grå. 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 Sax. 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 Skratt. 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 Tå. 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 Studie. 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 Dörr. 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 Färg. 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 Tillbaka. Tillbaka.
Tillbaka. Tillbaka. Grön. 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 Nötkött. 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 Grå. Grå. Sax. Sax. Skratt. Skratt. Tå. Tå. Studie. Studie. Dörr. Dörr. Färg. Färg. Tillbaka. Tillbaka. Grön. Grön. Nötkött. Nötkött. Fjäril. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Öga. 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 Blå. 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 Betala. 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 Par. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Rena. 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 Glädje. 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 Skrika. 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 Fjäril. Fjäril. Lära sig. Lära sig. Öga.
Öga. Blå. Blå. Betala. Betala. Par. Par. Skaffa sig. Skaffa sig. Rena. Rena. Glädje. Glädje. Skrika. Skrika. Skära. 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 Ägg. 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 Oroa. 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 Kall. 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 Svag. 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 Bröd. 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 Tandläkare. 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 Gråta. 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 Familj. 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 Levande. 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 Skära. Skära. Ägg. Ägg. Oroa. Oroa. Kall. Kall. Svag. Svag. Bröd. Bröd. Tandläkare. Tandläkare. Gråta. Gråta. Familj. Familj. Levande. Levande.
Godis. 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 Kock. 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 Bra. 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 Mormor. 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 Dra. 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 Björn. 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 Kärlek. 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 Steg. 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 Ursäkt. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Godis. Godis. Kock. Kock. Bra. Bra. Mormor. Mormor. Dra. Dra. Björn. Björn. Kärlek. Kärlek. Steg. Steg. Ursäkt. Ursäkt. Kolla på. Kolla på. Häst. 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 Läkare. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Dotter. Dotter. Dotter.
dotter. Prova. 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 Mot. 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 Tand. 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 Mänsklig. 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 Blåsigt. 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 Gris. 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 Häst. Häst. Läkare. Läkare. Tycka om. Tycka om. Dotter. Dotter. Prova. Prova. Mot. Mot. Tand. Tand. Mänsklig. Mänsklig. Blåsigt. Blåsigt. Gris. Gris. Vakt. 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 Tror. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Dun. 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 Ansikte. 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 Flyga. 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 Hatt. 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 Stå. Stå.
Stå. Stå. Ner. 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 Söt. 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 Vakt. Vakt. Tror. Tror. Koka upp. Koka upp. Dun. Dun. Ansikte. Ansikte. Flyga. Flyga. Hatt. Hatt. Stå. Stå. Ner. Ner. Söt. Söt. Bomba. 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 Dryck. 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 Väder. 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 Sätta. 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 Smutsig. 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 Mun. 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 Måla. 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 Ringa. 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 Ledsen. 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 Jobb. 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 Bomba. Bomba. Dryck. Dryck. Väder.
Väder. Sätta. Sätta. Smutsig. Smutsig. Mun. Mun. Måla. Måla. Ringa. Ringa. Ledsen. Ledsen. Jobb. Jobb. Tallrik. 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 Runt. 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 Leende. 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 Lätt. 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 Sitta. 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 I. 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 Kjol. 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 Samla. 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 Lärare. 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 Schema. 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 Tallrik. Tallrik. Runt. Runt. Leende. Leende. Lätt. Lätt. Sitta. Sitta. I. I. Kjol. Kjol. Samla. Samla. Lärare. Lärare. Schema. Schema.
Äta. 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 Fabrik. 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 Prata. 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 Avsluta. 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 Hjälp. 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 Torr. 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 Botten. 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 Lejon. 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 Dröm. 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 Farbror. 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 Äta. Äta. Fabrik. Fabrik. Prata. Prata. Avsluta. Avsluta. Hjälp. Hjälp. Torr. Torr. Botten. Botten. Lejon. Lejon. Dröm. Dröm. Farbror. Farbror. Våt. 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 Vita. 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 Näsa. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Anteckningsbok.
Anteckningsbok. Vänta. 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 Borsta. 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 Läsa. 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 Besök. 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 Post. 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 Steka. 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 Våt. Våt. Vita. Vita. Näsa. Näsa. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Vänta. Vänta. Borsta. Borsta. Läsa. Läsa. Besök. Besök. Post. Post. Steka. Steka. Blomma. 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 Brorsan. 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 Axel. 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 Klassrum. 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 Arm. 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 Blod. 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 Mycket. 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 Baka. Baka.
Baka. Baka. Höger. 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 Ung. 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 Blomma. Blomma. Brorsan. Brorsan. Axel. Axel. Klassrum. Klassrum. Arm. Arm. Blod. Blod. Mycket. Mycket. Baka. Baka. Höger. Höger. Ung. Ung. Hål. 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 Mat. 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 Fattig. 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 Flytta. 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 Tjock. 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 Svart. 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 Passera. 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 Ny. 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 Muskel. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Hål. Hål. Mat. Mat. Fattig.
Fattig. Flytta. Flytta. Tjock. Tjock. Svart. Svart. Passera. Passera. Ny. Ny. Muskel. Muskel. Ha sönder. Ha sönder. Kust. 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 Dö. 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 Inbjudan. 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 Tacka. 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 Långsam. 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 Skrivbord. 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 Myra. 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 Fråga. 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 Plocka. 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 Fröken. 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 Kust. Kust. Dö. Dö. Inbjudan. Inbjudan. Tacka. Tacka. Långsam. Långsam. Skrivbord. Skrivbord. Myra. Myra. Fråga. Fråga. Plocka. Plocka. Fröken. Fröken.
Dal. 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 Ge. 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 Brandman. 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 Skal. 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 Växla. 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 Studerande. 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 Göra. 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 Smörgås. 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 Äpple. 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 Penna. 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 Dal. Dal. Ge. Ge. Brandman. Brandman. Skal. Skal. Växla. Växla. Studerande. Studerande. Göra. Göra. Smörgås. Smörgås. Äpple. Äpple. Penna. Penna. Rösta. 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 Ut. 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 Springa. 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 Seger. Seger. Seger.
Seger. På. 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 Förstå. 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 Göra. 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 Volleyboll. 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 Behöver. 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 Dålig. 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 Rösta. Rösta. Ut. Ut. Springa. Springa. Seger. Seger. På. På. Förstå. Förstå. Göra. Göra. Volleyboll. Volleyboll. Behöver. Behöver. Dålig. Dålig. Sluta. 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 Polis. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Katt. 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 Äta. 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 Gym. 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 Golv. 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 Häftigt. Häftigt.
Häftigt. Häftigt. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ljuv. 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 Sluta. Sluta. Polis. Polis. Ring upp. Ring upp. Katt. Katt. Äta. Äta. Gym. Gym. Golv. Golv. Häftigt. Häftigt. Ha på sig. Ha på sig. Ljuv. Ljuv. Kläder. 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 Snabbt. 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 Fläsk. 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 Byxor. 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 Hög. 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 Stor. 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 Vilja. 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 Delfin. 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 Gå. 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 Vän. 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 Kläder. Kläder. Snabbt. Snabbt. Fläsk.
Fläsk. Byxor. Byxor. Hög. Hög. Stor. Stor. Vilja. Vilja. Delfin. Delfin. Gå. Gå. Vän. Vän. Potatis. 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 Mage. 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 Väska. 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 Förmögenhet. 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 Lära. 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 Gul. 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 Falla. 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 Bära. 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 Sylt. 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 Enorm. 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 Potatis. Potatis. Mage. Mage. Väska. Väska. Förmögenhet. Förmögenhet. Lära. Lära. Gul. Gul. Falla. Falla. Bära. Bära. Sylt. Sylt. Enorm. Enorm.
Anlända. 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 Blåsa. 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 Läsa. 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 Följ. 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 Sväng. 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 Strumpor. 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 Drake. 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 Kanin. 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 Middag. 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 Kort. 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 Anlända. Anlända. Blåsa. Blåsa. Läsa. Läsa. Följ. Följ. Sväng. Sväng. Strumpor. Strumpor. Drake. Drake. Kanin. Kanin. Middag. Middag. Kort. Kort. Suddgummi. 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 Runda. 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 Kör. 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 Bröst. Bröst. Bröst.
Bröst. Sur. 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 Skicka. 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 Barberar. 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 Hoppa. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Frånvarande. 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 Suddgummi. Suddgummi. Runda. Runda. Kör. Kör. Bröst. Bröst. Sur. Sur. Skicka. Skicka. Barberar. Barberar. Hoppa. Hoppa. Tvärs över. Tvärs över. Frånvarande. Frånvarande. Komma. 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 Både. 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 Ton. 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 Fängelse. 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 Små. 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 Mjölk. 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 Tillsammans. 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 Promenad. Promenad.
Promenad. Promenad. Fånga. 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 Tvätta. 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 Komma. Komma. Både. Både. Ton. Ton. Fängelse. Fängelse. Små. Små. Mjölk. Mjölk. Tillsammans. Tillsammans. Promenad. Promenad. Fånga. Fånga. Tvätta. Tvätta. Dansa. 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 Bakom. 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 Resten. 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 Svår. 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 Jaga. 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 Ben. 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 Armbåge. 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 Hud. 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 Resa. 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 Mus. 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 Dansa. Dansa. Bakom. Bakom. Resten.
Resten. Svår. Svår. Jaga. Jaga. Ben. Ben. Armbåge. Armbåge. Hud. Hud. Resa. Resa. Mus. Mus. Skjorta. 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 Meddelande. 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 Hoppas. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Skede. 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 Vild. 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 Beröm. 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 Färsk. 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 Håll. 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 Hacka. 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 Skjorta. Skjorta. Meddelande. Meddelande. Hoppas. Hoppas. Använda sig av. Använda sig av. Skede. Skede. Vild. Vild. Beröm. Beröm. Färsk. Färsk. Håll. Håll. Hacka. Hacka.
Sova. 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 Elefant. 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 Igen. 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 Tå. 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 Gammal. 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 Stolthet. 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 Farfar. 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 Examen. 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 Peppar. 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 Punkt. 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 Sova. Sova. Elefant. Elefant. Igen. Igen. Tå. Tå. Gammal. Gammal. Stolthet. Stolthet. Farfar. Farfar. Examen. Examen. Peppar. Peppar. Punkt. Punkt.